Bible ni Rwngthoma Khoroknwi nok tanglai Omongkha Jisu Kaitorni sundari sajla bahai tongbai bo sungsani borok no thangna phayo bo Kaitorni hamjakma kokno sana phayo tei hamyarok bini thani hamo bo kwbangma soidamni samung khlaikha tei saka tei bo himkha kwthairok no bo muthangkha salsa Jisu borok no kothoma nugui hathai saka kasai achukha hake bini sagri rok bo bono chorsa kitinglai kha hake Jisu borok na hai hnai Rwngthoma sai khana rakha hake tabok ani kokhnawai abo hai tangnai bo holongdap sakao nok tangnai sian krung borok hai abo hai keno khoroksa holongdap sakao nok tangkha salsa watei luklaikha tei sarok bo lombaikha nok bar kotor bo phaikha haipano a nok baileya abo holongdap saka nok tangjak pia ani kokhnawai abo hai tongya borok bo hachingkhung saka nok tangnai sian krei borok hai watei luklaikha tei sarok lombaikha nok bar kotor bo phaikha hake nok baiei thangkha a nok bai mani besek bekha korom rere